Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕй бирӕтӕн ис стыр хайбавӕрд райгуырӕн бӕстӕйы размӕцыды хъуыддаджы. Не мбӕстаг, ӕхсӕнадон кусӕг, ахуыргонд, историк Чилӕхсаты Хъазбег йӕ хӕдзары сарӕзта музейы уникалон мигӕнӕнтимӕ. Ныртӕккӕ уазӕгуаты стӕм Чилӕхсаты Хъазбегмӕ. Фӕцымыдис нӕ кодта йӕ музей, цыран ис алыхуызон экспонаттӕ. Мӕнӕ хосы комплекс балӕвар кодта ме рдхӕрдтӕй сӕ иу, сарӕзта иууылдӕр. О, фӕлӕ стӕй зонын, зыдтон, что уый сӕрӕн хӕзар, фӕлӕ мӕнӕ хӕуичи у мӕсыгимӕ, уый та йӕ сарӕзтон сӕрмагондӕй, цӕмӕйдӕриддӕр стӕй бодӕн бынат уа. Мӕ уазджыты кӕм райсон, уый уа, цӕмӕй бинонтӕ дӕр ма фӕлмӕсын кӕнон. Уый фыдӕлтыккон хъуыддаг у, мӕсыгы форма. Ирын мӕнӕ афтӕ нӕ уый хӕзары хуызиаг сарӕзтай, нӕ гыццыл ӕндӕргъуызон уыдис. Фӕлӕ ӕз уже хъуыды кодтон, что сомбоны мидӕг цыдӕр ирон стилыл хъуамӕ уа ӕмӕ йӕ ӕддейӕ чи бакӕса, уый дӕр ӕй хъуамӕ зона, что мӕнӕ афтӕ-афтӕ ам ирондзинад цыдӕр ис. Нӕ райгуырӕн бӕстӕ хъӕздыг у йе сфӕлдыстады, культурӕ ӕмӕ аивады зынгӕ архайджытӕй. Дзӕвгар нӕм ис, спорты къабазы канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ дунейы дӕр йӕ ном кӕмӕн ахъӕр ис, ахӕмтӕ. Уыдонӕн дӕр ам ис сӕхи сӕрмагонд бынат. Ам цыдӕриддӕр исы, уыдон иуылдӕр сты ирон историимӕ баст у, мӕ мӕнӕн мӕ куыст у. Уыцы пропаганда мӕнӕн мӕ куыст у, мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ ӕви Мӕн ас флагон ут, нӕ? Ӕви Бразилияйы Олимпиадӕйы ремонты Суслан флаг систа? Ӕви у? Сочайы Гасситы Муратмӕ чи нӕ касти, цахӕмдӕр стӕм чидӕр и. Мӕ Сочайы флаг Мурат систа, уый та мӕнӕ ӕви у. Мурат йӕхӕдӕг ӕрбацыдис ардӕм, ме йӕхӕдӕг ӕвсрон бакодта. Мах спорты ма аивад размӕ куыд акӕны, нӕхъӕн дунейыл нӕдӕр ничи базонгӕ кодта. Спорты мидӕг цыдӕриддӕр дунейы чемпионтӕ исым, олимпиадӕйы чемпионтӕ сты, мӕ ортӕ уысон сӕ фенкӕнсты. Уыдон нӕхъӕн ирон адӕмӕн кад скодтой. Мӕ хом фылдӕр спорт ӕмӕ аивад дӕр хӕй тыххӕй афтӕ, уымӕн мӕ уыдон зонгӕ кӕнынц ирон адӕм дунейӕн. Мӕнӕ уыдон сты легендарон Артурӕн йӕ хъӕбысӕй хӕсӕн дзаумӕттӕ. 2004 азы Афины адон мидӕг, ас борцовкаты мидӕг олимпиадӕйы чемпион сси Артур иууылдӕр зонут. Мӕнӕ асы перчаткӕтӕ сты дунеон чемпион Челӕхсаты Георгийы къух. Молодежы хсӕн уыдис, ирон взрослыты хсӕн дӕр уыдис. Уый дӕр хӕсран уыдис Виталикимӕ. Мӕджы ахӕм шуточнитӕ ис гуырдзиагимӕ хӕсы Лондон олимпиадӕйы. Мӕджы бынӕй бафыстон, кӕдӕм мӕ лижыс, гуырдзиаг фӕлиз ме фӕсте ӕрсахст. Фӕлӕ ма Картвело кӕдӕм лижыс, ме мӕнӕ ӕрбынӕй кодта, мӕ мӕнӕ йӕ къухыл схӕцыд. Бразилияйы олимпиадӕйы Тедеты Жамбулат ше формӕйы уыдис куыд тренер, афтӕ хадон сты Тедеты Жамбулаты форма. Мӕн ашына мӕ чи у? Ӕви у Кучевы вӕнӕй радтой, легендарон капитан Арктики. Зӕр хуыдтон, ӕмӕ мӕ сабистӕ Цхинвалы сарӕзтой фембӕлдтӕ, ӕмӕ йын ӕй уым радтой. Мӕнмӕ гӕсгӕ йын ӕй таможня радта, ме стӕй загъта, йӕ уӕлӕ йын ӕй скодтой, куыд ӕмбӕлдис, афтӕ. Ме хам ныууагъта. Рӕстӕджы цыдимӕ хуыздӕр кодтой музейӕн йӕ авналӕнтӕ, хъӕздыгдӕр кодта алыхуызон мигӕнӕнтӕй, мӕ уымӕ гӕсгӕ тынгдӕр цымыдис ӕвзарын кӕны не мбӕстӕгтӕм. Музейы мигӕнӕнты хсӕн ис ахӕмтӕ, кӕцытӕ баст сты ирон адӕм ӕмӕ сӕ фыдӕлты историимӕ. Мӕнӕ къордтӕ ис, нӕ, уыд скъифи. Нӕхъӕн Кавказ иууылдӕр йӕ рӕстӕджы мидӕг стӕм уыцы нӕ эрӕйы агъоммӕ. Мӕнӕ аланты Алановандатское государство Африкаты мидӕг Каталониаты 10 минуты дӕргъы искӕнӕн ӕмӕ чысыл-чысыл адӕймагӕн бамбарын кӕны, чи уыдысты. Сӕрмӕт уымӕн ӕмӕ адӕймаг уынгӕ куы кӕна, уӕд сӕ фылдӕр хуыздӕр сӕ хъуыды кӕны. Мӕнӕ адон та сты ирон цӕфтӕ иууылдӕр сӕ къамтӕ уӕлӕ. Мӕнӕ адон сты сӕйраг персонажтӕ Нарты кадджыты, нӕ мӕнӕ Уырызмӕг, Сатана, Дзерассӕ, Хӕмыц. Нарты кадджыты чи мбары, уый куы ӕрбасӕмбӕлд, фӕхатын байдайы. Фӕлӕ иннӕтӕ, о, уӕлӕ джиу раст нӕ бакодтат. Уымӕн мӕ Сырдон уыдис зӕгъынмӕ лӕг. Уый Нарты Челӕхсӕртӕг уыдис. Нарт Челӕхсӕртӕг та Нарты кадджыты мидӕг ис, стыр ӕлдар лӕг уыдис. Сослан Нарты Бедуха йӕ чызг, йӕ сиахс уыдис. Уый у Магрезы куыдз Челӕхсӕртӕг. Цыдӕриддӕр стыр ахуыргӕндтӕ ис ирӕттӕй, уыдон чингуытӕ сты сӕ къухфыстимӕ. Райдай Абайты Васойӕ ӕмӕ ну, стыр ахуыргӕндты кой кӕнынц. Мӕджис афтӕ что цыдӕриддӕр ирон адӕмӕй стыр нывгӕнджытӕ ис, уыдон куыстӕ дӕр ис. Иу нӕлӕ Магрезы Ирыстоны мидӕг Магрезтӕм адӕмон нывгӕнӕг нӕй. Уӕрӕсе нывгӕнӕгджы нӕй, Ирыстоны чи сӕры, уыдонӕй. Ис ма мӕнӕ Сускев Магрезы куыст у, Чилӕхсаты. Мӕнӕ уый та у Бедойты Шалвойы куыст. Адон иуылдӕр сты лӕвар кӕй зӕнӕй хъӕуы, уый. Мӕнӕ уый у Шалухты Мураты куыст. Уый дӕр лӕвар у мӕрдты рухсагад. Дыууӕ хатт дӕр мӕ чингуыты Осетия Осетинийы сӕйраг нывгӕнӕг уыдис Чыккайты Шамилы фсымӕр Мурат. Стыр зынгӕ ду нывгӕнӕгмӕ хай та у Мураты куыст Амазонки. Мӕнӕ амазонкатӕ бӕхтыл сты ӕмӕ мӕнӕ дон нуазынч. Иу Багаты Борисы уый дӕр мӕрдты рухсагад. Борис мӕ хӕлар хорз лӕг уыдис, ӕгъдауджын лӕг уыдис. Тынг хӕларӕй сӕрдыстӕм. Суанг йӕ мӕлӕты бонмӕ иу ахӕм мӕй нӕ уыдис, ме дыууӕ-ӕртӕ хатт ма бастӕй нӕхи афтӕ фӕндыдис Борисы куыст. Фӕлӕ уый Кӕсойты, Кӕсойты Лаврентийы куыст у. Мӕнӕ уый та у Кадевис Цӕгат Ирыстоны бег, Алымбег. Мӕ тынг дзӕбӕх куыст хонын, чи уылдӕр художниктӕ куы фенын байдайынц нывгӕнджытӕ уӕд. Уый та у Хъотайты Гришайы нӕ уарзон нывгӕнӕг йӕ куыст. Мӕ уӕлӕ та у Бестауты уый дӕр рухсагад Самолай Джӕбӕхы Темо уыдис Бестауты, уый дӕр у Бестауты Темойы куыст. Музейы ма ис бирӕ зындгонд авторты чингуытӕ. Хъазбег йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы музейы иууыл ӕввахсдӕр ӕмӕ зынаргъдӕр сты Хетӕгкаты Къостайы номимӕ баст ӕрмӕджытӕ ӕмӕ йӕ чингуытӕ. Ардӕм чи рбацӕуа, уый хъуамӕ банкъара, ацы адӕймаг цы дуджы цард, фылдӕр маст ӕмӕ фыдӕбӕттӕ цӕмӕн ӕвзарын кодта йӕхицӕн, йӕ иубӕстон, йе фхӕрд мӕгуыр адӕмы тыххӕй. Флӕгтӕ дӕр хорз сты, Муратӕн йӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд, Гасситы, фӕлӕ уӕддӕр Къостаимӕ баст чи исы. Мӕнӕ уым ӕрбахизӕн йӕ федтат, Къостайы бюст схӕзар куы сарӕзта мадӕй Джусойты Нафимӕ, Джыккайты Шамилы стыр бирӕ адӕм уыдис, ам мӕ номыл турнир вӕййын байдайы шахматный турнирмӕ. Турниры дӕр хӕусы рӕстӕг рыссыдис, ме стӕй куы гом кодтам, уӕд хӕусы уый та мын у Цӕгат Ирыстоны лӕвар, нывгӕнджыты лӕвар. Уый у уыдис ахӕм хаев, йӕ фырт Ирин Ибрагим, уый дӕр диссаджы скульптор у, сау чиныг. Ӕви уыдис Хетӕгкаты Къостайы йӕхи къухты цы чиныг уыдис, ӕви. Бур чиныг чи у, ӕви та у фыццаг ирон чиныг. Первая Астинская печатная книга 1796 азы рацыди. Ирон сфарста арӕх фӕдӕттын байдайынц, куыд ӕрбахаудис мӕнмӕ. Уататы Бибоимӕ мӕнӕ артист чи уыдис, Чермены кино чи хъазыди, Бибойы уылдӕр зонӕм, уыимӕ тынг ӕрдхордтӕ уыдыстӕм ӕмӕ мын иу хатт афтӕ журы чумдылӕн хъӕрӕсиаг ӕртӕрттӕ хоныс мӕ уырдӕм ныццӕуӕм. Мӕнӕн уым фембӕлдтӕ уыдис, значит, Лабайы адӕмимӕ усран фембӕлдыстӕм. Мӕ стӕй нын фембӕлд уыдис мӕ адон ӕрбахаста дыууӕ лӕвары махӕн. Мӕн чи сыкъа уыдис, стыр сыкъа, мӕ Бибо виппайд фелвӕста, айдам мӕн Хъазбегӕн дам ӕртӕрскъатӕ бирӕ. Мӕ гӕххӕттыты уыдис целлофановый пакеты мидӕг уыдис сау мӕнӕ хӕусы чиныг. Колыты фсымӕртӕ Лазар ӕмӕ Леонид диссаджы адӕм уыдысты. Мӕ Леонид мӕрдты рухсагӕд афтӕ журы: Хъазбег, ӕз дам тынг хъӕздыг лӕг дӕн. Шампанский заводтӕ мын ис, коньячный заводтӕ мын ис. Фӕлӕ дам мӕнӕ хасран сис, ничи ӕвӕдта сыджис, уыдон дам мын ӕдӕр мӕ заводтӕ аргъ сты. Мӕ дам ӕндӕр дӕр, о, дам иуылдӕр афтӕ кӕнын чи ду. Сывӕджени цӕйбӕрц Къоста йӕ фӕстаг азты мидӕг зонгуытӕй Олгъамӕ сӕрдыйы Лабӕйы йӕ хомӕ. Ӕмӕ, дам, йӕ фӕстаг рӕстӕджы мидӕг тынг зын уыдис мӕ, дам-иу расу-басу кодта, мӕ чиныг рахӕц-бахӕц кодта, фенут ӕй, мӕнӕ цы чиныг ныффыстон. Мӕ адон Леониды тмот чи уыдис, уый тарсти, ома чиныг фесӕфа. Ӕмӕ йӕ райста мӕ хӕдонмӕ баззади ус чиныг. Стӕй фӕстӕ усчингуытӕ кӕй зӕнӕ хъӕуы, ӕрмӕст усчиныг хуы нӕ рауагътой, музейты дӕр, стъолрон дӕр сты, фӕлӕ хай амӕн йӕ нысан уыдис. Мӕ дам ӕй сейфы мидӕг дарын, ды та дам ома лекциаты рӕстӕджы мидӕг ӕндӕр. Уый та мын Мӕскуыйы мӕ фыццаг чиныг куы рацыди, уӕд мын ӕй Мӕскуыйы Карсанты Ахмӕт уыдис, Бауманскийы преподават кодта, диссаджы хорз лӕг уыди, историйыл дӕр фыста. Мӕ мын ӕй уый дӕр архивты дам ӕй ссардтон, кӕмдӕр мӕ уый дӕр мын хӕйбала. Мӕнӕ кадджытӕ ис нарты ома хам ис чингуытӕ, кӕстӕ тынг знаргъ сты, уый дӕр фыццаг иду академион уагъд у. Мӕ чысылӕй фӕстӕмӕ хай ахуыр кодтон, ӕз скъоламӕ нӕма сдӕн, афтӕмӕй ас чиныг иууылдӕр зыдтон. Мӕ фыд дӕр бирӕ зыдтон нарты кадджытӕ, бирӕ зыдтон, уый ӕмдазы хъӕуы адӕм ӕртымбыл сты. Мӕ цӕуылге базыдтон, хам дӕр зӕронд чингуытӕ ис. Хъазбег экскурси куыд банысан кодта, афтӕмӕй йӕм хӕдзары бирӕ зындгонд гоймӕгтӕ уыд. Уыдонӕй алчидӕр йӕ хайбавӕрд бахӕссы музейы райрӕзты хъуыддаджы, ма афтӕмӕй музей бонӕй-бонмӕ рӕзы ӕмӕ хъӕздыгдӕр кӕны. Хайдӕр Сухтинский могильник ӕй уый дӕр мын лӕвар у. Мӕнӕ хӕссы къупсин. Майдан Джис Абайты Васойы. Мӕнӕ фенын кӕнон. Хӕссы майдан, ну, настольная медаль. Ӕз ӕй мӕхӕдӕг рауарзын кодтон. Васойӕн куыд лӕвар, афтӕ йӕ нӕвӕццазил куы сыххӕсти, уӕд бирӕ хъуыды кодтон символ кӕнони. Ӕмӕ йӕ саразын кодтон, Сӕлбитӕй уыдис Валера Налис мӕрдтырухсагӕт, ме вис Шагати Ирыстоны сарӕзта. 300 экземпляр уыдысты, 300 экземпляр уыдысты. Ма стӕй Шагати Ирыстон, стӕй Людвиг ӕнӕзофтӕ журын Сыбырты зӕгъын офтӕ, ма сӕскомӕм зӕн нӕхъӕс мӕнӕ зӕнды фенын кӕмӕй вӕччен идӕр ед кодта, уымӕн ма уый абон сӕхицӕн адӕм памятниктӕ дӕр аразы. Советты рӕстӕджы ахӕм хъуыддӕгтӕ ничи уыдис. Ма чи зоны, Осу нӕ тынг строги лӕг уыдис. Ӕмӕ хъыг фӕкастаид. Мӕн чын нӕ бафарстат, афтӕмӕй сӕмӕ сарӕзтат уышы мидӕг. Уый уыди фыццаг живой адӕймагӕн. Мӕ дыккаг та уыдис дӕлӕ памятник кӕй сарӕзтой, Дзукъаев кӕй сарӕзта Чъребайы мидӕг, уый дӕр йӕ сӕрды рӕстӕджы уыдис. Осойы хуызӕн ӕвӕццӕгӕн ахӕм кад никӕмӕн не скодта мах. Мӕ Людвиг афтӕ дӕхӕг домӕ мӕ бахӕссӕдта мӕн ӕхсызгондӕр зӕххӕн, ами дӕр йӕ ныфс нӕ бахаста. Ма стӕй ӕртӕ Уазӕгдон Владикавказы шур хӕуссардис. Мӕ бастӕн все ана хӕстӕ кодтам чидӕр, мӕ стӕй иу-дӕс экземпляры бахастон. Мӕ басигайын зӕгъын, мӕнӕ зӕн ахӕм ахӕм схызӕн хатыр бакӕн, фӕлӕ зӕгъын, мӕнӕ уӕ юбилеймӕ как раз 2 боны фӕстӕ хъуамӕ Шагат Ирыстонӕй стыр кадджын ӕгъдауӕй, цытджын ӕгъдауӕй хъуамӕ сбонсан кодтаиккой. Мӕ фӕсарӕнтӕй дӕр бирӕ адӕм уыди, Францтӕ дӕр ссыдысты. Мӕ сӕ систон, мӕ цӕфтӕ стъолы рывӕрдтон, мӕ сӕ райста. Мӕ хъусы ныхас бахъуыды кодтон абон дӕр, стӕй нӕ Москвайы дӕр загътон кӕддӕр: «Как хорошо уловили черты моего характера!» Мӕ стӕй бафарста, хисадтон сӕ саразын кодта. Мӕ ӕз ӕм Василий мӕхи лӕвар у. Мӕ сыстади, афтӕ дӕр дӕ загъта ӕрбашумӕ, сыстади. Йӕ лӕзӕг райста, башыди мӕ мӕ йӕ хъӕбыс акодта, мӕ мыл тынг байд кодта уый. Разӕджы фыст ис Иры разагъды лӕгтӕ Абайты Васо нӕвӕццазы фӕстӕ та джы Гришӕн ис ахӕм ныхӕстӕ: «Ды цы бон фӕзындтӕ Ирӕн, уӕд арфиаг ӕнусмӕ». Плиты Гришы ныхӕстӕ студон Васойы тыххӕй загъта. Хосы сарӕзтой Нацбанк Абайты Васойы рауагътой, мӕ джи йӕ къухфыст хъуыди. Ӕмӕ агуырдтой йӕ къухфыст кӕм у, мӕ стӕй йӕ мӕ чиныгӕй систой. Ай избранные труды Васойӕн рашыди, мӕ Васойӕн йӕхи лӕвар у. Мӕнӕ джы фыст ис нӕхи Хъазбегӕн. Васо сдӕиддӕр мын чингуытӕ фӕфыста, иуылдӕр сыл афтӕ фыста: нӕхи Хъазбегӕн, нӕхи Хъазбегӕн. Мӕ мӕнӕ Хосы къухфыст систой хӕрдыгы ӕмӕ йӕ бакодтой мӕнӕ майданыл. Васомӕ мӕнӕ уышы майдан куы бахастон, уӕд мын афтӕ журы: «Ау, Казбек, ахӕм диссаджы лӕвар мын бакодтай, мӕ дын ӕз цы радтон?» Мӕ афтӕ фӕстӕмӕ бавнӕлдта, мӕ ручкӕ райста. Мӕ уый бакодта. Мӕ мортӕ уысон та ис, уый уын вӕччен фенын кодтон, Джыккайты Шамилы. Мӕнӕ хосы ручкӕ чи у, хомӕй фыста йӕ фӕстаг стихтӕ, уышы бон йӕ мардтой. Мӕнӕ стъол баййӕфтой, стӕй мӕ сӕ систа йӕ чызг. Мӕнӕ йын уый та мӕхи лӕвар уыдис Шамилӕн йӕ юбилеймӕ. Мӕм стӕй йӕ чызг Зарина афтӕ журы: «Хъазбег, бирӕ дам ӕй уарзта мигӕнӕны. Мӕ дам дӕ музеумӕ уӕд. Мӕнӕ уый та у йӕ галстук». Хасан сты ме рдхӕрдтӕ, ме ввахс адӕм, кӕимӕ ӕфсадца кӕнӕн инӕлӕрттӕ дӕр джи мӕнӕ Суанты Станислав миротворецтӕ уир кодта, тынг ӕввахс стӕм кӕрӕдзи, маммӕ марах фӕмбойдӕ, мӕхӕдӕг дӕр Шагат Ирыстоны мидӕг фӕмбойдӕ. Жамболат, мӕнӕ афтӕ ме рдхӕрдтӕ Хасран. Дарддӕр мӕнӕ хадон сты Кучиев хам сардис мӕнмӕ иу къуыри дӕргъы. Йӕ мӕлӕтӕй йӕ 2 азы размӕ уырдӕм ӕркодтон, стӕй йӕ уӕлӕ Донцикмӕ дӕр скодтой, уым дӕр ма 2-3 боны фӕсис, стӕй уый фӕстӕ дӕр кӕрӕдзи хӕлар уыдыстӕм, йӕ фӕстаг съездмӕ ӕрхаста йӕ ӕрмӕджытӕ, йӕ хъуыддӕгтӕ мӕ цӕмӕн радта. Дзасохты Александры шур. Цхинвалы йын фембӕлд сарӕзтой, уырдӕм дӕр ӕй мӕхӕдӕг ныккодтон, мӕ йын мӕнӕ орден радта, мӕ йӕ Аланский конгресс уыдис, мӕ Аланская честь, орден Аланская честь ахӕм орден уыдис. Мӕн ам дӕр турбазайстӕм, хай та уӕлӕ коридоры бадынч, хай мӕ кӕстӕр ру Ирыстон. Мӕнӕ хадон та Васоимӕ баст сты Абайты. Хадон мӕнмӕ уыдысты Уазӕготы хӕжыры, как раз мӕнӕ Сыбырты Людвиг, Къӕбысты Рутен, Абай это Джусойты Нафи, Васо, мӕнӕ йӕ сӕрдӕмбал Ксения Шхурбаты, Зоя Хӕныкъатӕй уыдис Ашыры махмӕ дон культурӕйы, мӕнӕ мӕхӕдӕг лӕууын хӕусыран. Адон дӕр афтӕ, ну, тынг хӕларӕй сӕлдыстӕм. Бирӕтӕ куыд журын байдайынц, мӕнӕ имӕ фембӕлдис, йӕ къухыл райста мӕ стӕй афтӕ, нӕ афтӕ, иуыл ӕввахсдӕр Васоимӕ уыдис Сыбырты Людвиг. Фӕлӕ фӕстаг азты мах дӕр бирӕ ӕз иуын декламировать кодтон, Отелло тынг бирӕ уарзта уый скъуыддӕгтӕ мӕ Сыбырты Людвиг йӕ чиныг Васойыл рауагъта чиныг, мӕ уым дӕр ӕй фыссы, ам куыд бадтысты, мӕ Васо куыд уарзта уый скъуыддӕгтӕ, стӕй Мӕскуыйы дӕр бирӕ хатт уыдтӕн. Ну, мӕнӕ Хасрон сты, уыдон Васойы хъуыддӕгтӕ. Мӕнӕ Хъотайты Гриша, мӕнӕ театр иумӕ бадӕм. Васо, Гриша, мӕнӕ ӕз Нафиимӕ дӕр куыд стӕм, мӕнӕ Гришимӕ, мӕнӕ Сталинӕн не внук, уый дӕр мӕм уыди Сосран. Хсӕвы виоддӕр мӕм кодта. Мӕнӕ Хасрон сты съезды хъуыддӕгтӕ, ам ис аивад, аивады хъуыддӕгтӕ. Ирыстоны иууыл стырдӕр адӕм чи сты, уыдонӕн сӕ къамтӕ сты Хасран иууылдӕр. Театры куыстӕ дӕр, значит, режиссертӕ дӕр. Мӕнӕ ахӕм та сты спорты хъуыддӕгтӕ. На Олимпиадӕйы чемпионтӕ стӕй сӕ зозгӕ дӕр ракодтон, сӕрмагондӕй сын плакат рауагътон. Мах мӕ сӕмӕдӕр гӕсгӕ афтӕ хъуыды кӕнӕм, хӕуыл ӕрмӕстдӕр ныххӕссыдыстӕм, зӕгъгӕ, ирӕттӕ фыццаг бынат ахсынц ӕрмӕстдӕр хъайтартӕй, ну, на душу населения, конечно. Ирӕттӕ олимпийский чемпионтӕй вообще много стырдӕр сты, Америкӕйы дӕр ӕмӕ Уырысӕй дӕр, алкӕмӕй дӕр. Уым дӕр фыццаг стӕм. Стӕй ма инӕлӕрттӕй дӕр, генералтӕй дӕр стӕм фыццаг. Дунеон чемпионтӕ Ирыстоны сӕдӕйӕ бирӕ фылдӕр и. Дунеон чемпионтӕ чисто алыхуызты мидӕг. Ме сисӕм уыд по сравнению нӕ, вот Карашевистӕ, кстати, уыдон дӕр сӕхи хонынц аланты байзӕддӕгтӕ, зонут ӕй нӕ, хъӕрӕсейӕгтӕ. Иунӕг чемпион дӕр сӕм нӕй ӕрма миры мидӕг. Иунӕг. Олимпиадӕйы кой нал кӕнын. Мӕнӕ Хасран иу тренер бадтис, ме рдхорд ӕркодта Сиукъаты Батыр. Мӕ чидӕртӕ зырдта, махтам стӕм, алантӕ чидӕр. Мӕн стӕй афтӕ бакодтой, зӕгъын, алантӕн худиссаджы стыр адӕм уыдысты, мӕ дам, конечно, мӕ дӕзӕн хуса байзӕдтӕ дӕр хума ахӕм уый. Мӕ мын хосейттӕй, мӕн олимпийский чемпионтӕ дуконд уыдысты, мӕ зӕгъын, мӕн ходон ирӕтты чемпионтӕ сты, зӕгъын, сымах фӕтасал чемпиони. Мӕнӕ сырхи, иуыл стырдӕр адӕм чи уыдысты, сылгоймӕгтӕй хӕудон. Мӕнӕ Бурдуханы сисӕм, царица Тамарайы мад, Задалески Нана, Дударова, Хайбутатӕ, ну и так далее, там Земфира, мӕнӕ Плиты Марта, ай та Гӕздӕнты Аврора, балерина фыццаг ортӕ Парижы, афтӕ. Ходон та нӕ просветительтӕ, Гаглойты Рутен, зӕгъай, Пура, мӕнӕ Тыбылты Александр, мӕнӕ Пура, Пура диссаджы лӕг уыдис, уый дӕр зонут ӕй. Къостайӕн рецензи дӕр хай фӕрсы райста, федта дӕр. Мӕнӕ Колыты Аксу. Ходон та мӕнӕ фӕсарӕнты адӕм, Токкати, уым дӕр стыр адӕм, бирӕ искӕй зӕгънӕй хӕ. Мӕнӕ уышы флаг чи у? Это гербе, хай гербу. Абон сыгъуызис, мӕнӕ арӕзт, мӕ махмӕ чи ис кабинетты кӕй бакодтам, уый ахӕм хуызы нӕ уыдис. Калачы Тогойты Георгий ссардта мӕнӕ ахӕм герб. Ме ахӕмӕй рачарӕзта стӕй Джыккайты Мурат. Уый мӕнӕ нӕм чи ис, уый Джыккайты Мурат арӕзт у Питеры стӕй ныммыхуыр кодтой. Ме ахӕм хуызы мидӕг ссардта, ӕз уыцы институт уыдтӕн, Тогойты Георгимӕ бакодта. Ме мӕхӕдӕг дӕр федтон. Мӕ хӕдон арӕзт ӕрцыдысты дыууӕ фыццаг съездмӕ. Фыццаг съезд уыдис, ирон адӕмы съездтӕ уыдысты, фыццаг съезд уыдис 13 декабры 95 азы. Мӕджы урдӕм дыууӕ басӕттӕ кодтам, бирӕ цыл фӕкуыстой, сӕмӕй точный копи райсой. Нӕй, гыццылтӕ уыдысты, спичкай коробкай гыццыл дӕр Вахушти Багратиони ранывӕй кодтой, уӕртӕ фрескатӕй Шагат Ирыстоны. Мӕджы иу ис мӕнмӕ Хасиран иу та джис Бесарты Русланы кабинеты, профессор Русланы Шагаты джис иу та мӕнмӕ ис. Къостайы мӕнӕ йӕ ныййарджытӕ, Васо, Темырболат, адон дӕр мӕнӕ йӕ нывтӕ. Мӕнӕ мӕм ис фыццӕгтӕй, ирӕттӕй чи уыдис. Мӕнӕ хал фыст ис, они были первыми из осетин. Ӕз иуылдӕр иронау фылдӕр зонутӕй, фӕлӕ ам ӕддагон адӕм дӕр бирӕ вӕййы, ӕмӕ уый тыххӕй уырыссагау ис ахӕм, цӕмӕй сӕ уыдон дӕр кӕсой. Они были первыми из осетин. Ну, Къоста, мӕнӕ Ялгъузидзе, Гӕбӕраты Иуане, стӕй Темырболат, то есть мӕнӕ фыццаг инӕлар, фыццаг герой, фыццаг народный артист, фыццаг вот хӕудонӕн мӕнӕ хӕйбӕрс стӕм, афтӕ суанг дӕр иуылдӕр чи кадджын адӕм чи сты, фыццаг олимпийский чемпион. Мӕнӕ Хасыран фӕстаг азты историйӕ ис фыст. Ӕз мӕхӕдӕг уыдтӕн парламенты ӕртӕ хатты депутат, фыццаг, дыккаг, ӕртыккагыл. Мӕн йӕ уынут, республикӕ куы провозглашать кодтам. Мӕнӕ мӕ фӕстӕ Плиты Алымбег бады. Мӕнӕ мӕнӕ Торез, мӕнӕ нӕ признанные хъуыддӕгтӕ. Вот историческое заседание мӕнӕ Ирыстоны Мах хӕдбардзинад куы баурӕдтой, куы банымадтой 26 августы уый скъамдӕр Джисмӕ Хаширон. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй музейӕн ис стыр нысаниуӕг. Ацы мигӕнӕнтӕ баст сты нӕ историимӕ ӕмӕ адӕмы ӕнгом кӕнынц нӕ ивгъуыд зонынӕн мӕ йӕ аргъ кӕнынӕн. Ӕз мӕ чысылӕй фӕстӕмӕ хӕсхъуыддӕгтӕ кусын нӕ ӕмӕ хӕдонӕн стыр нысауинаг и. Сӕстунгӕ адӕймаг куы уына, уӕд иу дын зӕгъон, цӕвиттон рӕстӕджы мидӕг зӕгъы санаторийы улӕфджытӕн иу лекцитӕ кастӕн. Мӕ мӕм иу хатт Санахъоты Гришка бацыдис, йӕ фыд Тамерлан уым дохтырӕй куыста. Мӕ мӕ лекцийыл фӕбадти. Мӕ лекцийыл афтӕ нӕ нӕ иу бастдӕн, мӕ мӕнӕ афтӕ просто басумӕстӕ райдыдтой журын. Хӕйбӕрц материалтӕ бахастон, картатӕ, цӕмӕйдӕриддӕр цӕуынгӕ кӕной. Мӕ мыл уый фӕстӕ лекцитӕм куы байхъуыстой, уӕд мӕм уый фӕстӕ Тамерлан афтӕ лӕппуйӕн фӕрынчын кодтой. Сӕн схабар у. Цӕмӕй бонӕй дам ӕрхъуыды кодта, мӕ алант афтӕсты, мӕ уфтӕсты, мӕ афтӕсты, мӕ йӕдӕй фӕстӕмӕ сыдӕиддӕр хатты шалхатты лекциямӕ уыдтӕн уышы Гришик-иу мӕгуыр басыди. Мӕ мын даже хуыздӕр мӕ картатӕ-иу бахаста, иу сӕ сарӕзта. Мӕ даже хӕуыс хъуыддаг мӕнӕй нахӕм патриотические чувствотӕ кӕй рашыдис. Уый фӕстӕ уже куы сыстыр, уӕддӕр йӕхӕдӕг уже бирӕ стӕртӕ зыдта, мӕнӕ-иу чингуытӕ дӕр ахаста. Гасситы Мурат Аширан куы уыдис, уӕд йӕ исполнительный директор Алексей Васильев. Мард ясыдысты, мӕ сын чингуытӕ балӕвар кодтон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕхи чингуытӕ сын бафыстон, ам гыццыл кугӕ дӕр акодтам. Мастӕй кӕсыдысты мӕм иу къуыри фӕстӕ йӕ тренер Журы Сланты Виталий. Хъазбег нӕй гӕнӕн ӕмӕ дӕм Васильевы лӕппу ртӕха Мӕскуыйӕ. Значит, курсовой фыссы, мӕ мӕ чиныгы федта Заратуштрайы. Ну, Зороастр, ну, ӕвӕццӕгӕн зонут, ме телевизормӕ кӕсты дӕр, уый рагон индо-ирайнаг реформатор уыдис дины хъуыддӕгты мидӕг. Мӕ зӕгъын, ирын сыхъумӕ зӕгъай, кӕйдӕр тем более, что Муратӕн ахӕм стыр еду ныхасдӕрджынӕй Мӕскуыйӕ ратахти, мӕ хам 3 боны фӕкуыста. 3 боны хам фӕкуыста. Мӕнӕ барунджини сахам дис кодта, ахӕм дис, мӕ та-иу басыди, мӕ та-иу стӕй Казбек Сергеевич, а это тоже осетин, а это тоже осетин. Хӕйбӕрсӕм диссаг кастысты. Тынг бирӕ зыдта, нӕ йӕхӕдӕг дӕр тынг бирӕ зыдта, Авестайы зыдта, рагон хъуыддӕгтӕ йедтӕ иууылдӕр стӕй уӕртӕ йын рӕхысы хъуыддӕгтӕ фӕзырдтой, дӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, 3 боны хам фӕбадтис, ме стӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ йӕ куыст бакодта Ширан. Йӕ фыд дӕр мӕм цалдӕр хатт фӕзырдта, мӕ лӕппу куыд кусы, йӕ хъуыддаг уый мидӕг нӕй. Музейӕн ӕмӕ цӕмӕн афтӕ ӕвдиса, мӕнӕ хӕуиу, хӕуиу. Уый дӕр искусство у, пропаганда кӕнын. Ӕз уым куы журын афтӕ. Сывӕллонӕн афтӕ хъуамӕ бамбарын кӕна ӕмӕ йӕ хъуамӕ фӕрынчын кӕна ирон адӕм сысты, уый. Цы нӕ диссаджы мигӕнӕнтӕ дзы ис, уымӕ диссагдӕр та у сӕ истори. Бацымыдис нӕ кодта уыцы фарст дӕр, ӕмӕ ма йӕ хӕлӕрттӕй дарддӕр кӕмӕн ис фадат музей бабӕрӕг кӕнын. Хъазбег куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ рӕстӕг нӕ вӕййы, цӕмӕй индивидуалонӕй адӕмӕн экскурситӕ уадза. Ацы уагдонмӕ тынг цымыдис кӕнынц адӕм, уымӕн ӕмӕ зноны бон куыннӕ зоной, уӕд сомбонмӕ цӕуӕн нӕй. Хъуамӕ кӕстӕрты цымыдис здахӕм канд абоны цаутӕм нӕ, фӕлӕ ивгъуыдмӕ сомбонмӕ дӕр. Мӕнӕн дӕр уыйбӕрц рӕстӕг нӕй, ӕмӕ кӕйдӕр бафӕндыди, мӕн афтӕ ӕрбасо. Фӕлӕ сидӕр куы зонон, мӕнӕ зонадон куысты тыххӕй, кӕнӕ сывӕллӕтты организованно ӕрбасӕвджысты, табуафси ӕрбасӕвджысты, ӕз мӕнӕ тагъд разырдтон, я в течение часа я могу им все показать, я им могу студенты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕн дӕр афтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ нӕй виппайдтам ӕрбалӕууй, раздӕр базурӕд, ӕрбасӕд, уыдис ахӕм хъуыддӕгтӕ ӕртӕ Цӕгат Ирыстоны рдыгӕй дӕр, табуафси, мӕ бон суидзын кӕддӕриддӕр баххуыс кӕнджынӕн. Уымӕн мӕ мӕнӕн ӕз мӕ хӕсыл хӕуи нымайын пропаганда, ирон культура, ирон история, мӕ цӕвӕлӕ мӕ бон суыдис, уыдон тымбыл дӕр кодтон, бирӕ стӕртӕ ма мӕм ис. Хъыгагӕн, асы бодӕн ма 2-3 метры стырдӕр аразын хъуыдис, куы кодтон, ис ма мӕм ноджыдӕр цыдӕр экспонаттӕ, цасдӕр мидӕг кӕд фӕстӕдӕр сӕвӕрин. Фембӕлдыстӕм институты Вадимимӕ. Фенын нын кодта институт, зӕйуи размӕ дӕр федтон, уыдон дӕр музей аразын, чидӕр тынг хорз хъуыддаг у. Кӕсут ма, куыд сӕвы махмӕ хъӕуты мидӕг адӕм нал ссӕуы, мӕнӕн поэзия дӕр уымӕн, поэттӕ дӕр нӕм уымӕн нал ис. Горӕттаг сывӕллон сисӕм, мӕнӕ йын афтӕ ӕхтонг цы у, сӕрбос цы у, уыдӕттӕ уый агурын хъӕуы кӕмдӕр дзырдуӕтты мидӕг. Мӕ сывӕллӕттӕ та уыдонӕн сӕ Эдӕй рашыдысты ӕмӕ Вадим дӕр тымбыл кӕнӕ ус хъуыддӕгтӕ сӕрбон хъуамӕ музей сараза. Мӕ мӕнӕ хам кӕмдӕр даже уӕрдоны хъуыддӕгтӕ ӕмӕ йын цыдӕр баххуыс кӕнджынӕн музейтӕ нӕмӕнгӕй аразын хъӕуы. Спор кӕнынч мӕнӕ ном чингуытӕ фенын кӕнджынӕн Зары трагедия мӕнӕ хӕрзрӕджы авд мӕ размӕ ршыди мӕджы шаламорди хауи нырма точно шалдӕр хатты йӕ загътон ӕртымбылӕм историктӕ чисты боныхос кӕнӕм сбӕрӕг сӕ кӕнӕм мӕйӕдӕй фӕстӕмӕ хъуамӕ иуылдӕр иугъуызон фыссӕм иуылдӕр иугъуызон фыссӕм 32 33 34 35 36 ӕмӕ нырма мӕнӕ авд мӕ размӕ нӕ тӕккӕ шестрос шуш трагедия куы нӕ сбӕрӕг 8000 800 лет, не, 8000 лет до нашей эры анализ таразынч мӕ шидӕртӕ кӕнынч мӕ, ну, это худы, аудун, ирон хонынч, аудун сӕнттӕ. Мӕ шаги ахуыргӕндтӕ, ӕвӕццӕгӕн, аивгъуыдтой стыр хъыгагӕн. Ныззафтӕн ӕз мӕнӕ Гаглойты Юра, уый шагӕй дӕр стыр фундаменталон куыстытӕ кӕнын. Кӕстӕртӕ кӕд хъусынч, Советто шадис Абайты Васойы, Гаглойты Юрайы, Бачерийы, Калоты мӕ бирӕ сты. Музейы ма ахсджиаг бынат ахсы Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты темӕйыл арӕзт стенд, цыран иннӕ хъӕбатырты хсӕн ис Челехсаты Хъазбегӕн йӕхи фыд дӕр. Ирӕттӕ, значит, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ахӕм гыццыл уголок чи Сосинский генералитет уырыссӕгтӕ мӕм куы фембӕлдӕн чола посольствотӕй кӕнӕд ӕфсӕддон хайад бирӕ фӕхудын байдайын Сосинский генералитет, значит, мӕнӕ джафтӕ бакодтон хам сты ирон геройтӕ, мӕнӕ хам данитӕ иууылдӕр фыццаг герой, фыццаг хъуыддӕгтӕ. Адон та сты мӕнӕ Гӕздӕнты фсымӕртӕ, адон та сты мӕ хӕзары хъуыддӕгтӕ. Ай мӕ фыд у. Мӕ фыд уыдис ӕртӕ хатты ӕртӕ хӕсты участник, Финляндийы хӕсты, Германияйы хӕсты ӕмӕ Японияйы хӕсты участник уыдис, мӕ 13 хатты уыдис шефтӕ йӕ фӕрстӕ иууылдӕр уыдысты. Мӕн адон та сты йе фсымӕртӕ. Мӕ джиу нал раздӕхти. Ай та у мӕ мад. Хӕсты рӕстӕджы тоже партизантимӕ уыдис хӕсты рӕстӕджы. То есть, мӕ та мӕ фыд мӕнӕ Сталинграды хӕсты шефӕй уӕртӕ госпиталы ис. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕ иууылдӕр хӕусы ветерантӕн стыр кад кӕнын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕс мӕ фыды тыххӕй нӕ, фӕлӕ афтӕ у махӕн ирон адӕм ус хъуыддӕгтыл хъуамӕ макуы кӕнӕм ӕмӕ сын кӕддӕриддӕр кад кӕнӕм. Иуыссы дӕр ӕфсӕддон раззог нӕм чи уыдис. Плиты Иссӕ, афтӕ нӕ Ирма кӕсут Цӕгат Ирыстоны махӕй иууылдӕр кӕмдӕр бысӕутӕ дӕр вӕййы хуссайраг у, уый та сӕгаттаг у. Цӕгат Ирыстоны стыр сырд сарӕзтой, зонутӕй уӕртӕ Терчы был. Йӕ бюст сельхозы размӕ лӕууы стыр уынгӕн ис. Ирмам нӕ сымах журналисттӕ стут мӕ мам нӕ зӕгъут Чъребайы Иссӕйы уынг кӕсыран Иссӕуи. Вот хӕусыран ныллӕууын байдайынч. Абоны онг Плиты Иссӕйӕн Чъребайы уынг нӕй. Ирма фӕстӕ саукоммӕ журӕм афтӕ сисӕм. Ис йӕ бюст, бюст ӕндӕр цыдӕр у, фӕлӕ уынг хъуамӕ уа нӕмӕнгӕй. Махӕн та нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй йӕ музей ноджы фӕхъӕздыгдӕр уа ног мигӕнӕнтӕй ӕввахс рӕстӕджы. Уыдӕтты фӕрцы ӕрбацӕуӕг банкъардзӕн ӕмӕ йӕ цӕстытыл ауайдзӕн, не хсӕнад куыд цард, цахӕм фӕндӕгтыл рацыд ӕмӕ цы хуызы ӕрхӕццӕ махмӕ, уыдӕттӕ.